Halleluiah. Tawl dekdak sam hang ei mate. Hu khawng sang hiathiat ni. Thugen dinga Topan hun hong pia, pawlpite hun hong pia inah, tuni-a gen dinga Topa hong piak kammal ahih maninah, mai ni mai khate gen leng khing ta ding ahih maninah, tuni gen loh phamawh ahih manin gen dih cih cinah kong pulak a, hih bangah hun pha hong pia Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Halleluiah. Khingsak lo ding hi mawkmawk hi limlim ahi ve. An zong tuni a huan mah, tuni kine nuam inah, tulai bang hih lai-ah pawi bawl leng meh val ei, a deihten tawi vo ci leh kuan meh khing duh dia kici tek ai maw. A duh tam lo inah. Tua ahih maninah, hih theih tante gen dinga, tuni-a Topa hong ompih Kha Siangtho, hong ompih Kha Siangtho hangin nakpi lungdam a, tua Pasian inah, tua Topan minthanna pahtawina ngah tawntung ta hen. Khangnoten nung nipi inah tua laisuan ap nuam inah hong hawmsak, hawm nuam ka hih man apna nei leng ci inah, nung nipi pen kha thak hi inah, thawhkik pawi la zong om inah, hun tam ahih cianga mai nipi hi lel un, hun tam ni khawng kituak ngeingai sak dah mai ni ci inah amau zong sangsiam inah, tunipi a kisot hi a, tua hi kei leh nung nipi a i hawm ding ahih maninah, khangnote, hong theisiam khangnote tungah zong nakpi tak lungdam hi cih tua hun, bulletin tawh kisai inah, pawlpite sehna dungzui inah len ka hih maninah tua khangnote tungah zong lungdam hi cih tua gen nuam ing. Mailamah vai neite zong a hun lapa, thusuak ahi liang kei leh nong zaksak zel ding uh zong tua gen nuam ing. Tuni pen a beisa inah thuhilhna lam tam ka genna, Christian life. Thu um mite pen Christian life kisam inah, thu hilh dingin thu a zuih khit cianga, piangthaksak ding a piangthak khit teh thuman thutak tawh nungtak ding cih Christian life vive ka gen a, thuhilhna ahi hi. Tuni bel thuhilhna zong hi lo inah hanthotna, thalakna lam ka lungsim hong om ahih maninah tua hanthotna lam hong gen ding ka hi a. Thuhilhna lam i gente pen nekkhat kisai inah, ei dan zong kituah lo inah, i lawmte tua ding ahi ve, tua ding ahi ve ci inah mi kivawh hi. Bang hang hiam cih leh thuhilhna taktak bel nekkhat, kei nangawn zong nekkhat sa e maw. Innkuanpihte zong hilhhilh thei e maw. Vaiba khawng kihilhhilh thei e. I gilpi in zo melmel lo e maw. Thuhilhna taktak, a hiang thuhilhna a mang mi maw, mi picing suak hi. Mi khat a za a khan dan dih a tentan kah in, galkapte ei pau in tua training cih pen langlut ci se ve. Maw, galkap langlut na zawh leh galkap kuan thei pan e. Tua langlut sung hi a haksa mahmah a cih pen. Bangzah langlut ciam cih leh langlut ci se ve nena. A vekin lut hi leh zong hoih ven, hoih ven cin. Training cih pen khangluiten paltam tum cianga hin tai sin, zingsang thawhbat sin, thawhbaih sin, gilvah sin, gilkial sin, kahtoh sin maw, hih lai-ah galkap a lut ngei om dih ve. Hi na, tua teng a zawh khit cianga hoihtaka thau tawi pan e, kap pan cih dan hi na, tua teng a haksa hi. Tua ahih manin thuhilhna zong mailamah i za thei dinga, tu zingsang zong ko nupa vai khat hong suak vat in ah, a zak theih kei zong den khawng ciang na kiphi sian nung in ah. Kei zingsang tho baih in ah vak e. Ka inn uh pen kei ka lutna ka front door uh pan lut lo in ah mawtaw buk ah om in, ka mawtaw buk pan inn sung lutna kong khat om e. Ken bel kei ka vak nak le tua inn mawtaw buk pan ah inn sung lutna kong na kalh kei lel un, ken hih tawn den ka hi teh ci e maw. Innkuan kuan i lutna kibang lo thei maw, inn zong paden phau a lut hong zong sam khang maw. Pawlkhatte zang khawng, paden pawh khawng lut gawp khawng thei na. Ena, innkuanpihte in tawh kalh mang khin ahih cianga cih dan hi. Tua dana hi ina, tu zingsang ka vak, zingsang vak ka ciahteh na kikalh ten, kongpi, mawtaw buk lutna kong bel ka kalh mah de. Ai, innsung lutna na kikalh ten tan e. Kei zong hong ina, hih zong koi a kalh ton ka cih lo mah lawm, lawm thei hak siu cia. Ka cih a le innsungah a nu bek na kilehleh maw. Kei khang ei, kei khang ei ci. Kei khang, kei khang ei ci na. A yang la tho la ko gel bek ei cianga. A dang i zon zon hang om lo ve maw. Ina, kong hilhhilh i lo maw kici kei ina. Tua cianga thilna bel a mawh nuam kuamah om lo maw, leitungah kuamah kimawh nuam kiuhkeuh lo. Ina, ahi zongin ah tua pen tuni i zang kei dinga, tuni in ah ka lungsimah hanthotna lam, Topa hong itna lam, Pasian a tate hong ompihna lam zang ning in ah tua kong kiging a, lam a sawt a sawt kei zongin ah hun tom zang ding cih pen keima i mutu hi phadei tu laitak ka hanciam hi in ah, khat veivei teh i gen loh ding hong suak naunau thei zel ahih cianga tuate na hong sawtsak hi in ah, hun a kicing takin tomcing kim a gen sawm ing. Hi in ah tuni pen Topan hong ompih in ah lasakte zong nuam in ah Pasian in sawlna tawh la hong kisa in ah i lungsim hong lawng in ah nakpi takin ka lungdam hi. A hing pawlpi cih pen tua ding hi mawk ahi ve. Halleluiah! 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 Kum 10 ka pianthak zawh kum 33 pha in ah tua a kipat Pasian ka phat pen cim thei lo hi. Zong ning lo hing. Tua lai in bangzah in ah ka lungsim ah om hiam cih leh, hih i khuang pen, nidang ei lamah music ci om lo in, guitar nangawn electric guitar om zo lo in, hollow guitar khat khawng i neih leh, khuazang pawlpi bup in khat i neih leh a hau mahmah hi ta. Hih in ah khuang hih in ah kilam in, ko khua ka inn pen mualsang hih in ah Mizo gam tawh kigalsai mahmah e. Tua Mizo gam a pungtut, pungtut a kici khuang a kitum thei pen, hih i lamah khuang tum ging pen ka lungsimah no suah den hi ei tu dong. Min pungtut, pungtut ci-a hong kona a zakdah zonga ei a dinga tua pungtut, pungtut hi ci-in pen i lungsim lawng mahmah mawk ahi ve. A lamdang dan. Tua in ah khatvei ka khanlawh leh khuang vai khuatang hinte kei um man maw, tua a khuang kitum pen gingza in ah ken a kikhawmsa ei, khuasung a kikhopna omsa in cin tho in ah ka thawh leh khuana zan in ah na hi loin ka ngaih leh Mizo gam vai khuatang a khuangpi a kitum nei mawk e. Tua ahih cianga tuni in ah kha lasakna, biakpiakna music te, Pasian phatna late in ah na sungah hong lawn ding thupi hi. Praise the Lord. Hallelujah. Hih lai-a papi khat in a tate in bawl hong uksa lo ahih cianga kongkiu a ka phot sangin ah phit khat tawm kitum leh ka tate in za zaw ci. A hang bang bawl hong uk ahih cianga maw, phit le bawl hong pen kituai mahmah hi ve. Tua ahih cianga tuni in ah ei zong kha la le kha mite kituai hi. Halleluiah. Tua ahih manin kha suahtakna omna ah, Kha Siangtho omna ah hih bang lamna, phatnate, nopsaknate a om bek hi a, tuni in tua tawh hong ompih i Pasian minthanna ngah ta hen. I late zong hoih in, a diakdiak in tuni bang hih thu hang, Topa in hih thu tawh kituak a hong piak hi in ah, Pa Muante a pa si, Nu Vung a upa si, Sia Dong in hong nusia, tua tawh kituak a la hi in ah, kei bang amau zong a enna a za hi kei, a phial ahi zongin ah, a za lo ahi phial zongin ah, hih ding mahmah a Topa in hehnepna hong piaksak inteh cih ngaihsun liang hi. Tedim gambup Sia Dong bang pen a phak, ei kiang zong pha ci le. Tua ahih manin amau innkuan mahmah ding zong hih la, hih hehnepna tawh hong ompihna hi ci-in ah ka sang a, nakpi tak thupi ka sa hi. Langsa khempeuhte tungah zong nakpi tak i lungdam hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A tom mahmah thulu hi-in ah, thulu guan ing tuni. Na tuahpha hiam ci hi mawk a, na tuahpha hiam? Thawhkik zawh a thumveina Topa Jesu a nungzuite tungah a kilahna hi-in ah, Lungdamna Johan a lian 21. Saupi in sim nawn kei ni-in ah, a neu nga-ah Topa Jesu in, "Tangvalte aw, ngasa na man uh hiam? Tangvalte aw, ngasa na man uh hiam? Na tuahpha uh hiam?" Hih tangthu pen a kigengen hi-in ah, thawhkik tawh kinai ahih manin ah hong zom ning. Nungzuite in ah Jesu a thawhkik ma deuh in ah a kivui khit teh nga bengin Peter makai a, zan tawntung nga beng hi. Hih munah i et dingin ah Peter i cih pen hi pulpul i cih hangin a hihna ah citak hi cih pen kilang mahmah hi. Topa'n mi citak deih hi ve. Mi citak deih. Leitung thu ah a laptoh dingte zong mi citakte mah lamto hi ei, Topa'n. I hihna khat peuhpeuh i cihtak kei le kuaman zong muang lo maw? Lawm khawng ngai in ah laih zatzat cih khawng kuaman muang lo hi. Maw, na ngaih la laih laih ua leh kimuang vet lo. Ei pau in bang kici ta, a mitka kici tuate. Vemvam zezen maw? Muanhuai mahmah ding Topa'n deih. Halleluiah. Aina, muanhuai ding. Citak mahmah ding. Kho mahmah ding. Israelte citak lo luai ciangah Topa heh mahmah hi. Bangah kimu hiam cih leh Hosea tungah thu gen hi. Hosea aw, ci Topa in ah, ka mi Israelte nungpial pahpah, lampial pahpah in kei tungah hong citak lo lua ahih manin nang thu kong pia hi. Nang hong tenpih tul lo ding numei paktat tenpih in ci mawk e. Nang hong tenpih tul lo ding numei kipaktat maw, a kizuak va tenpih in, Hosea ci. Ngaihsun leng Hosea dingin haksa mahmah hi. I lawmnu ding khawng tun tangvalte khawng zong thei ni ve. A kizuak, i tate in a kizuak khat hong zui panpan mawk leh innkuan bup a meeting kei a khuk ding a, an thang liang a thu nget kul de ve. Ahi na. Ya, chairman pa zong Kawl pau zang men maw tuni. Ken bang zang dek hiam te, Lusei pau la Sia Thang ahi a, Mang pau la Sia Michael ahi a, nupi te hilh. Ahi na. Hai, khoi nawn ni a cih khawng zang dih hiam. Leitungah mi a sepna a citakte man a sepna a za a khang hi. A za khang thei ding, panmun hoih a ngah thei dingte a sepna munah sawtpi mah haksa ta leh sem gaigai, nuam kei ta leh omte ta thuak tentan. Tua hi cianga sawltak Paul in Rom mite kiangah bang gen hiam cih leh, Rom mite aw, a giatna sungah, Rom laikhak a lian 8na sungah, i Pasian in eite hong it mahmah hi. Kei ka kikhentat hi. Topa nungzuihna hong khentat, Topa nungzuihna ah kei le Topa kikal hong khentat zo ding khat zong ka mu kei hi ci. Bang teng gen hiam cih leh, A tomin en le hang. Khrist itna tawh hong kikhensak zo ding ahi hiam? Bangah haksatna. Paul in haksatna tuak hangin maw Jesu itna khiam het lo hi. Phunsan ngei lo hi. Kikhop ding khawng pelh ngei tuan lo hi. A nasep ding zong khiam vet lo. Lungkhamna, bawlsiatna, gilkialna, zawnna, lauhuaina, sihna cihte khat peuhpeuh in hong khen zo ding ahi hiam? Ci. Tunin hih pen Topa ading i cihtakna Topa in hong kal hi, hong deih hi. Tua hi ciang Hosea kiangah, ka mi Israel-te kei tua citak lo lua ahih manin tawmkhat paikhia leh a hoih mu leh tuate beel pahpah, bia pahpah. Ei bang lo maw Israel, ei bel tun Kha Siangtho tawh kopin amau bel a muhna le a upna tawh kop hi na. Tawm paikhia. Mosi bang mual tungah Pasian tawh a kiho ni 40 sunga Pasian dang bia man hi vaw. Tua zah dawh a lungsim maw biak, khat lam pan ci leng biakpiakna lunggulh mahmah hi bilbel hi. A nisimna biakpiakna nuam, Mosi mu nuam. A muh loh kal khat kal nih hong sawt cianga amau ngaklah, ngaklah lua hi ve. Khat veivei ngaklah luat in zong maw i lungsim hong nawngkaisak thei hi. Patau lua, ngaklah lua, a hun cin ding ngak zo kei leng, tua in zong maw hong puksak mahmah leuleu hi. A hun ngak zawh zong thupi. Tua hi ciang Hosea kiangah tua genin Hosea in zong amah a tenpih tul lo ding numei kizuak khat tenpih gemgam a, tua ciangin bang gen hi lai hiam cih leh, Topan Hosea hangah Israel mite itna lak kikin, ka mi ahi lote ka mi ahi dingin ka ciamteh ding hi cih Hosea lian 1na sung a kigen pah hi. Tua ahih manin a tuni-in ah cihtakna Topan deih a, cihtakna lo tawh kuamah lawhcing lo hi. Pasian biakna a cih zong Topan a citak mahmah dingin eite hong deih hi. Citak ding hong deih hi. Tut nangawn zong cihtak kul e maw biakpiakna. Pawlkhatte tai tai ding ding hi, biakinn sungah zong maw ding phot leng kiding ding mun hi. Sangkahna zong tua dan hi. Kei bang sang sia sem ngei na. Zun ka zun zut suak cianga hih lai-ah bel bang ciam thei khangin sia ka zun suak cia kingen e maw. Pai o ci. Ka zun suak cia hong ngen ten, hong ngen ngen mai e. Period khat sima hong ngen den e. A ngen lo a tu cin tenten la, pawlkhat bel cihtak lo leuleu a zun teh liang a tu, tu, tu leuleu maw. Hi kuam teng khawng bang ek teh vive khawng a sang pana a kibuaipih mahmah zong hon khat om e maw. Tua hi cianga tunin Topa ading citak ngiat ding. Topan deih. Gentehna khat hong gen vat leng. Tanglai-in kumpite a kilaih ding ciangin mi zongsak a kumpipan teel hi. Tua ei a democracy banga mipi teel hi lo hi. Tua lai mi teel in ah kumpipa in ah a gam sungah mi tul a nasemte ama zaluah ding, aman pension la ding, ahi ciang ama zaluah ding mi tul teelsak. Tua sung pan mi 500 teelsak. Tua sung pan mi 100 teelsuksak. Teelsuksuk in ah a tawpna mi nih. A nasemten mi nih a teel khit cianga hih mi nih ama teel ding hi ta hi. Hih gam ki-ukna ah pen haksatna la om, nopna la thuak zo ding, haksatna la thuak zo ding. Kha zong maw, kha a picing i cihte maw, haksatna a thuak zote a picing hi zaw hi. Nopna bel thuak baih maw. Tua hi cianga nop, a nopte zong thuak zo ding. A nop zong thuak siam lo vanglak kipaikhial thei ei. Haksatna zong thuak siam ding. Tua hi ciangah hih gam kumpi sem ding pen mi citak, haksatna zong thuak zo ding, nopna zong thuak zo ding cih amau thukhun thei ve. Tua hi ciangah aman zong nasia taka teel dinga a gel ciangin mi nih hong paipih un ci, mi nih paipih. Tua mi nihte khia bang gen hiam cih leh keu, hai maw, hai, keu mah ci ve hang maw, en zong keu khat le, tui keu khat le ciang, lawh ciang vang khat hong la un, nih khat tuak hong tawi un cin, lawh ciang vang khat le tui hai tawisak le. Tua nihte kiangah huan sungah pai unla, tuikhuk nih om inah, khat tuak inah, tua tui ciang sungah sung unla, a dim teh, a dim masasa hong report un kei tungah ci. Amau zong paisuk, ciang sungah tui a dim ding bel baih lo ding maw. Ni khat kipan a nih ua, hi hi. Ni tum cia dim lo, ciah phot. A zingte pai, a tui la bei nai lo ahih cianga dim leuleu. A lawmpa khat in, hih bel kumpipa in hai bawl inah, ciang sungah i khantawna tui i sung zongin dim ngei lo ding teh cin, haisa i cia ciahsa. A khat pan dim lo, a tui bei lo ei teh cin, aman hih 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 hih. A hih hih le a tawpna a tui bei ta. A tuikhuk a tui bei. A bei cianga kumpipa kiangah paito in, ka ciang sungah ka tui dim thei, dim kei in a hiang ka tui bei hi, cih a report leh, na lawmpa e cinah, ka lawmpa za tu zing inah ciang sungah tui dim ding cih om thei ngei lo ei teh, hih pen ngaihsutna man hi kei cin hong ciahsan. Tua le nang na dim thei lo na hih leh a tui om lai hia ci, om nawn lo ci. Tui sungah bang na mu hiam ci maw. Tui sungah bang na mu hiam ci. Bangmah mu keng, a hiang neu ci khat a kitun, puan tawh kitun khat mu ing ci. Tua hi ka deih ci. Tua la inla kumpi suah theihna ka zungbuh hi inah, hih zungbuh bulh lecin kumpi na suak ding hi, ci hi ci mawk hi. Tua kumpi a suah theih nadinga tua zungbuh a koih, a taw a nih a koih hi inah, aman a bei dong ahih pen a ciang sungah tui a dim ding a deih hi lo zaw in a cihtakna a lak nuam hi zaw hi. Tua hi ciah tunin ei khah mite zong maw, haksatna i tuah tak ciang Topa in a citak hiam cia hong et hi inah, tuni a haksatna na tuah maw, Topa in nang a, nang a muanhuai hiam cih hong lakna hi ta hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua laitakin Topa hong kilang ding hi. Nungzuite in ah ngasa bengin a zan tawntung a ben ciangin Topa kilang hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hunah kilang? A tuah phat ciang maw hi lopi. Tuahsia sa lua hi. Zan tawntung ka tate in nga beng, tangvalte aw, nga na man uh hiam? Bang hun? Topa in bang hun nang hopih ding? Na tuahsiat in hong hopih hi. Topa in taisan lo hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Mi in taisan ding hi. Mi in phawk kha lo ding hi. Keimah mah in zong phawk kha lo thei ding hi. Siate in zong phawk kha lo thei ding hi. Upate in zong phawk kha lo thei ding hi. A iang na haksat laitakah hong phawk kha Topa hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Topa khutbetna tawh muak ziahziah ding hiam? Zan tawntung a nga ben a mat loh pen Topa in khasiat hi. Hehpih huai sa hi. Tua ahih manin ah tunin ei Peter ten zan tawntung nga bengin ah man vet lo ei hi leng, nga beng, kei nga beng khawng khua lamah u khau in ah nga beng ngei kei ve. Tal khat ci-in ah bang tan hiam aw, khat phalung lang khawng vawk to, vawk to ngen maw, pai to, pai to. Man kei leh heh khawng suak thei e, ei uang maw. I lung zong kia thei e. Hih tan man lo, hih teng ah bel nga om lo hi inteh ci-in ah taih khat bang tai to vingveng in kipan e. A kikal khawng a na om hi zong hi thei e. A taktakin maw, citakte in ah khuh to ngiatngiat. Huh to ngiatngiat in ah a om nading zong thei. Peter ten thei lua nga. Galilee kuam khawngte mah a tel lua e maw. Tel lua pa ven maw taw. Ken tel lua e cih dan khat a. Peter in tel lua nga beng khawng. Topa Jesu tawh a kimuh ma a nga ben a tel lua hi ve. Tua tawh a kinungta. Ahihna limlim ah mi citak ahihna kilang e. Zankhua ngen paipai ngen vovo nga bengbeng in a mat loh ciangin a veh kua hiam cih leh Topa Jesu hi. Tunin i nasepnate maw, i nuntaknate maw, i damlohnate maw, i haksatnate ah bang hun bang hunah maw, Topan hong veh hi cih tel ding hi hang. Tua Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topan hong veh hi. Lai Siangtho sungah damna ngah tampi om hi. A tamzaw Topa Jesu kiangah tai hi. Dam nuam lua kisa in tungkhum khut let in a tung pan a lawmte lin khia suk ci khawng. Delh vingveng in Kanaan numeinu in delh in ah ngen. Siluang natna nu in ah delh vingveng in a puan mong lawng hi. Ahi zongin khat om hi. Damna ut mahmah, a citak mahmah kum 38 cina om hi. Bethsaida bual kilok zel a kilawh ciangin ah amah tua talap ah, tua lengna buk sungah a om zawh kum 38 cita zen hi ve aw. Kei hi leng tua zah ngak zo kei ning, ka ngaihsut teh. No hi leh cun hong muang khol keng. Aina, ngaihsun ve, kum 38 cina ngak tua lam cih pen pai het lo di ve. Ni khat i nat zong i heh suak hi ven. Topa adingin a citak Topan teel hi. Topa ading tam a pia zo semsem Topan ciamteh hi. Hong thuk pah kei mah inteh, a hiang Topan thei hi. Halleluiah. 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 Makaite in zong phawk kha kei inteh, a hiang Topan thei hi. Topan ciamteh hi. Tunin maw a kiciamteh pen Topa ciapteh le mi ciapteh kibang lo hi. Ken pen a thei tawp dinga mailam a tangthu i sutkhak leh et theih dinga cia zah bulletin ah ang at kai ve. Bang hanga hite la mawtaw lei a ni at ka hiam cih leh mailamah kifal ahih cianga, ka email sungah om ahih cianga, tangthu khawng i na sut nop uh leh ka mawtaw lei ni uh, bang ni hiam, ka tausuan ni bang hiam cih khawng inn hon khawng maw hong om de. Ken ciamteh ka ve lai-ah. A hiang hih lai-ah kei ciapteh khak lo a hoih zaw Topan ciamteh lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni tua Pasian. Halleluiah. Na piakkhiatna a kiciamteh lo a hoih zaw tampi om hi. Na nasepna om lai hi. Hih sangin Topa muanhuai hi. Tua hun tak ciang nang khatvei ciangin cimawh thei hi teh, genthei kisa ding hi teh. Tua hun ciangin mi zong leng na lo thei hi. Na lamette zong pai lo thei hi. Bethsaida bual gei-ah kum 38 kiangah Topa Jesu pai hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na gimna maw Pasian a dicik taka na thuakna a tam semsem leh Topa hong pai nading nang kiang hi semsem ta hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Nang delh kul lo a Topan delh ding hi ta hi. A hun a cin bek nang a ngak hi teh. Halleluiah. Tampi pia semsem in kuaman hong phawk kei zongin Topan hong ciaptehsak hi. Tua Pasian pahtawi ziahziah ni khutbetna tawh. Tua in Topa Jesu hi. Tua in Topa Jesu hi. A nungzuite cihmawhna a khahsuah ngei lo i Pasian Jesu hi. Ngasa a ben nangawn a huh a panpih tua Topa Jesu hi. Hehpih huai sa hi. Hih mite kei kiangah ni thum om ahih manin hehpih huai hi, ci-in an vak a tua lai-ah 4000 pha hi kici zen hi. Topa hehpih mi i hih ding kisam hi. Topa ompihna i ngah ding kisam. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian adingin kikhawm a tam theithei a kikhawm ding Topa'n thupha hong pia hen. Piakkhiatna zong a tam theithei a pia na hih dingin Topa'n hong phawk ding hi. Kuaman ciamteh kha lo thei hi, zong kiphawk kha lo thei hi. Ahi zongin ah i Pasian in phawk hi. Tua ahih manin tuni-in na dam hiam hong ci ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Na lawhcing hiam Topa'n hong dong hi. Tangvalte aw, nga na man uh hiam? Nupite aw, na dam uh hiam? Tangvalte aw, na lawhcing uh hiam? Papite aw, lawhcing na kisa uh hiam? Topa'n hong ci ta hi. Tua ahih manin tuni-in ah eite i haksatnate Topa'n a thei lo hi loin hong pai nadingin a ngakte i hi hi. Daupai kisak lohnate, na i kisaknate maw, thuak lai-in, Topa tungah thuak lai-in, phun nai kei in, Topa hong pai ding hi. Ni tam semsem Topa tawh kinai semsem hi ta hi. Ahi zongin khat ah a dahhuai na cihtak kei leh Topa tawh kigamla hi a, Topa dingin citakin i nuntaknate piakhia in, biakpiaknate lunggulh in, phatnate nuamsa in, sawma khatte mantak pia in, sepna bawlna pau peng loin, pawlpi kimakaihna thupi sa in, na nuntak a Topa zia tawh na cihtak leh na cihmawh ni-in mite in hong phawk lo ding hi. Tangthu ah, unau tangthu om hi ve. A naupa hau mahmah, a upa zawng mahmah ci ve. A naupa hau mahmah, a hauh laitak a naupa in khua thei lo. Nau zaw deuh cih bel, lungsim zong nau zaw deuh le kilawm sang kei bang leitung a ka etteh. I ute mah i lungsim pen, i nute khong, i pate khong a khualna a om khop hong tuattuat leng picing zaw veve maw. A naupa hau in a hauh laitakin a mai et siam maw, a mai et siam, a sum duh siam khatpeuh tawh kikhawlin nuamsa in, khatvei a nau a zawlpa tawh a ton laitak a upa a nungah nungsawn a om in ah, a tom in gen le, ka zawlpa in hong it taktak hiam cih a sitna in ah kisih bawlin lampi ah a zawlpa tun toh leh, ka zawlpa la na hi a, ka laisai nang a si ta maw? Ka leiba zong tampi tak nong ba lai ve, si baih tak ci ci, nusia ziau ci. A nungah a upa paito a tun ciangah, nau aw, nang a si maw? Na nopsak, na hauhsak, mihau na hih laitakin mi nau na hi a, na zawn a, na sih a, na gentheih teh kei nau na hi sese hi ci. Ka cihnopna ah, tunin mihingte a ci nuam ka kei zawh a, Topa adingin ah i cihtak nak leh maw, mite in taisan mah leh i Topa nusia lo in ah, i haksatnate mah aman ang domto in ah, na dam hiam, na damta hiam, na tuahpha hiam, genthei na kisa hiam, ci-in hong dong ngiatngiat dingah amah tun hong kalsuan hi ta hi. Tua hi thawhkikna thupha. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin hih Lai Siangtho tangin ka lungsim sungah tha ngahsak mahmah in, hong phawksak mahmah hi. Hih in nungzuite tungah thumvei a kilahna hi ci hi. Topa thawhkikna thupha pen tunin mi kim tawh tung ta hen. Tunin tuahsia kisa tampi tak i nuntakna om ding hi. Sawma khat man tak pia ing a, biakpiakna zong pia kisa mawh lo ing a, sepna zong sem mawh kisa lo hi, kici hi, mihing lam pan. Hi thei hi, cih theih luat hi. Bang hang hiam cih leh, a pia lote tawh i etkak teh, pawlkhat ut bang a gamta, pawlkhat hua ci om a, bangmah ci lo kici thei. Ci kei in. Tua bang i dinmun Topa'n hong tel hi. Halleluiah. Topa nuam a sate delh lo hi. Topa in ah nuamsa a Pasian a phawk lote delh ngei lo hi. Ahi zong a tate a haksatna pen mangngilh lo hi cih pen phawk ding hi hang. Tunin Topa nang na haksatna, na natna hong damsak dingin hong dong hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topan na lungkhamna a beisak dingin hong dong hi. Na dahna teng a beisak dingin hong dong hi. Thawhkik thupha i cih tua hi. Nidang in ah ei pawl in den a Jesu an bang hong itna cih khawng lampihpih e maw? Misi lai ve te takin ci le. A thulu in sihna lak hi ci. Mi siangthote paina ding lampi cih khawng e. DC khawmpi hong khawng om le tua sa a kilam gawp ahi ve. Sia Thawng No in hih UPC, Sia Job Thawng No maw? Hih UPC ten lau nei kei ve aw, sihna lak khawng lampihpih a cih tua ahi ve. Halleluiah. Bang hang a sihna lau ding? I lau zong a kipelh thei lo maw? Sihna, sih khit ciang a nuntak tawntungna hang a a kibia hi mawk ahi ve. Tua ahih manin tunin zong tua la kisa, nitak ciang sa thei tak maw? Sawluk sawm om thei tak, om thei lo tak. Ahi zongin ah tuni bang a i sak pen Pakam hang a dahkapte ahi zongin ah, Sia Dong hang a te ahi zongin ah, i hehnepna in zong ngaihsun ing. Ei mahmah zong i kihehnepna in ngaihsun ing. Topa mahmah zong hong paina in ngaihsun ing. Halleluiah. Topa mahmah zong biakinn ah hong ompihna hi. Halleluiah. Tua ahih manin tunin ah hih kammal tawh tha la ding hiam? Gentheihna kisak ni om ding hi. Mite in phawk lo ding hi. Phawk kha lo ding hi. Siate zong bang ci a lawmlawm, sia li tak om a, na cih hun om ding hi. Ci ding hi. Cih theih luat hi. Mihing hi. Ahi zongin amau sang a muanhuai zaw i Topa Jesu om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa mitsuan ding hiam? I vekin dingto leng ut hang. Topan tunin nang na dam hiam? A tute kiangah, a nungzuite kiangah, nga na man, tangvalte aw, na tuah pha uh hiam, nga na man uh hiam? Man lo. Zankhua ka pai uh hang man lo. Ahih leh ken thu kong pia ding hi. Na ziat lamah vawk in, na ngen pai kik in. Topa, zankhua ka pai uh a, ka mang kei uh hi, ci-in ah lungkia leh, sawlmang kei leh, nga khuh khat in 153 khuh kha lo ding hi. Tua ahih manin tunin na tuahsiatna lui nangawn zong Topan tunin tuahphatna hong laihsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Zankhua a tuahsiatna mun pen Topan tunin tuahphatna laihsak hi. Tu a beisa na natna mun pen tunin Topan damna hong ngahsak ding hi, hong laihsak ding hi. A beisa thu tawh lungkham nawn ken, Topan tua khempeuh singlamteh tungah hong zawhsak a, tunin ama thawhkik le vangliatna tawh tunin Topan thathak hong guan ding hi. Daupaina thak hong guan ding hi. Um lel in, halleluiah. Topan sem ding hi, um lel in. A beisa um i haksatna khempeuh, i daupai lohna khempeuh Topan zawhpih in, zan tawh beisak in. Tua nite mah nangawn Topan tunin thathak in ah tuahphatna tawh hong ngahsak ding hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. I vekin ah la khat i sa kik dia. Dena a sak kik sa in ah, vial thum khawng sa in ah, tua khit teh i vekin ki-ap lai ding hang Topa kiangah. I tuahsiatna lui khempeuh Topan tuahphatna a laih thei i Pasian hi. Ama bawl ding zing ciang pai ding a, tua mah zong Topan nang a ding thupha hong peksak ding hi. Lui, Peter-te a paihna lui hi ci. Zan tawntung a ngen a paihna mun hi. Zankhua ka paih uh hi, ahi zongin nang na cih leh ka pai ding uh a cih teh Topan laihsak ziau hi. A mun kibang hi, halleluiah. A mun kibang hi, a yang Topan nga mansak hi. A beisa na natna mun kibang hi, Topan tunin hong a damna tawh hong laihsak ding hi. A beisa na tuahsiatna innte zong Topan tunin tuahphatna inn hong pia ding hi. Halleluiah. I pumpi zong Topan hong pia ding hi. La i vekin sa ziahziah in ah tua khit teh Topa kiang ki-ap leng ut hang. Halleluiah, halleluiah. Tuni dam lo thungetsakna nei dih hiam? A dam lote thunget a deihte mai hong pai unla, sanggamnu Ciangnu zong phawk ding hiam? Dam lo thungetsakna deih khempeuh mai hong khuk dih un. Sawtpi na thuak pen Topan thei hi. Sawtpi na natnate Topan thei hi. A beisa mun hi mah ding hi. A hiang Topan kong lawnsak ding hi. Khuk dih un Topa mai-ah. Mi mai lo hi, Topa mai-ah. Khatvei lungsim tak tawh, saina tawh, tei vekin thungetsak ding hiang. A dang khempeuh thungetsak ding hiang. Oh, a beisa. Topan tuni-in ah na natnate khoih in hong, Topan hong lawngdam ding hi. Halleluiah. Topa vangliatna kikhel lo. Halleluiah. Topa vangliatna kikhel lo hi. Aman hong veh hi. Topan hong veh hi. Na dam nuam hiam? Topan ci ta hi. Na thuakkimnate Topan thei hi. Oh, halleluiah, na thuakkimnate Topan thei hi. Halleluiah, na thuakkimnate Topan thei hi. Topan nusia lo hi, Topan nusia lo hi, Topan veh hi. Halleluiah, Topan a thokik khit teh zong mi veh lai hi, Topan veh. Halleluiah, Topa nangmah in tuni-in ah dam lote damsak ning na ci, na kammal tuni-in hih lai-ah na tate tungah tungsak. Oh, halleluiah. Topa tuni-in nangma vangliatna khut kisam. Topa hih lai kihel thei lo Ciangnu, Ningkhawm Ciang zong tuni-in hih lai Bawipa Jesu min tawh ka damsak. Halleluiah. Topa tuni-in nangmah vangliatna khut sak in. Halleluiah. Sale, sale, ni ka sala, ni ka bana, se, da, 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 di, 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 di. Che, chi, chi. Amen. Halleluiah, Topa. Halleluiah. Tuni-in nangmah vangliatna khut. Na nat a sawt semsem le Topa tawh, Topa hong nai semsem hi. Na dam nuam hiam? Topa hong ci hi. Na daupai hiam? Topa hong ci hi. Hong veh hi. Na kiangah Topa ding hi. Topa tuni-in lamdang kha siang. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh, Topa, tuni Topa, Topa min vangliatna nang damsak ding hi. Topa thawhkikna vangliatna nang damsak ding hi. Suangpi nangawn a lik. Oh, Topa vangliatna suangpi likin cin lik hi. Oh, halleluiah, Topa, halleluiah, Topa, Kha Siangtho nang. Halleluiah, Topa, tuni nang hehpih. Ei hong hehpih hi. A mite hong zong hi, a tute hong zong hi. Na natna bang hiam, na haksatna bang hiam, hong veh hi. Tunin mihing veh tawh kibang lo hi, mihing veh tawh kibang lo hi. Oh, tunin Topa mihing zia tawh kibang lo, Topa in kalsuanpih hi. Topa tunin lungdam ung ei Topa, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa in kha damna bek nei lo, taksa damna zong sak. Topa in hong hehpih ngiat hi. Lawmte ei hong ngak ei, Kha Siangthote lamto in, halleluiah. Lungnopnate ei a ding hi lo. Jesu min a lungnopna nang tungah Jesu tuni-in hong pia hi, halleluiah. Kei le ka innkuanpihte in Topa nasem in ka hun uh zang zaw ung. Kei le ka innkuanpihte in, kei le ka innkuanpihte in Topa nasem in ka hun uh zang zaw ung. Amen, amen. Amen, amen. Topa lungdam ung. Hong veh ngiat Topa ka lung uh dam hi. Amen. Halleluiah. Na mainuai-ah khukdinna, taksa damna a deih na tate hong damsak ngiat ding na hih man ka lung uh dam hi. Tuni mahmah le zing ciang kibang lo ding a, tu hun le a paikhiat zong kibang lo ding hi. Topa vangliatna khut in nangmah hong lawng hi. Tua ahih manin tuni-in Topa nangman damna thupha, nong vehna thupha hih na mite tungah Jesu min tawh thangin om den ta hen. Aw Topa lungdam ung, tuni hunte patna pan tawpna hong kithuahpih a, cidamtakin Topa nangmah kha nasepnate hong musakin, taksa ahi zongin, kha ahi zongin, thu ahi zongin nuamtak nong ompihnate lungdamna kong ko uh hi. Genkhelh, vaihawmkhelh, paukhelh a om leh zong Topa nangman maisak inla, mai nipi ciangin hi zong, hih sangin a phazaw a nuamzaw in kha nasepnate hong musak lai inla, hong kithuahpih lailai ta in. I Topa Jesu Khrist kiang pan hong pai hi. Nopsakna, daihna, cidamna, ludamna thuphate ei teng tung le hong kikhawm thei lo pawlpi mi le upna kibatpihte tungah Jesu Khrist a min in hong om den ta hen. Amen.